Kel 2 ala forti di PAICV i tudu algen ki sta ben sisti es live. N sa ta ben fala nhos, N sa ben diklara ki Voz di Povu skluzividadi a Francisco Carvalho. Djentis, nhos ben entra, nhos ta ben sabe tanben ki mpd sa pur ditras di kanpanha di Nuias. Purki, i nhos ta ben sabe tanben, sondajen fetu pa Forcivi é un sondajen di mentira, é ka di verdadi. Nu ten ki ser realista na es kanpanha. Ok, djentis? Nhos odja ki ami N sta sériu pa mudansa di menti di kabuverdianu, di luta pa un PICV para todos. Não di un PICV di un grupinhu ou di un PICV di pasadu. PICV di gosi ten ki ser diferenti. I tanben mpd ten ki sta na rua. Pamodi governu di Ulisses ka pode mantém la. I tanben pa tudu militanti ben ten informason di es kanpanha. Purke? Purke txeu algen ki era na autarkia, ki staba djuntu ku Voz di Povu, ki é militantis di PAICV, Txeu sa ta txoma-m di dodu, sa txoma-m di ignoranti, sa ta insulta-m pamodi N ta apoia Francisco Carvalho. Gentis, é kel-li ki é vídiu. Vídiu pode peza un kuzinha si duru, má é real. Ok? N sa ta tra nha kuza pa N pode pâpia. Nhos konpartilha, dja nhos ba ta konpartilha, xa-m poi pa N pode konpartilha. Nhos ba ta konpartilha, tag nomi di algen. Tudu nos gora, agora é ora di mudansa. Nu ka kre pasadu na prezenti, ok? Tudu mundu konpartilha live, tudu mundu pa konpartilha live porque é un luta di tudu i para todos. Gente, nhos konpartilha live, konpartilha live, konpartilha live pa tudu grupu, pa tudu grupu, tudu grupu, tudu grupu pa konpartilha, tudu algen pa konpartilha, nhos manda pa tudu grupu. Es óra li é óra di salva Kabu Verdi. É ka óra di brinkadera más. Nhos sa ta obi? É ka óra di brinkadera más. Nhos konpartilha. Pa brinkadera dja kaba, ka ten brinkadera más. Gósi é óra di mudansa, ok? Nhos konpartilha dja, nhos konpartilha live o másimu pusível. Nhos konpartilha. N ben fla nhos pamodi ki N da skluzividadi a Francisco Carvalho. Pamodi ki N da skluzividadi a Cabo Verde para todos. Tudu algen di PAICV ki ta apoia Francisco, tudu algen ki é sinpatizanti di PAICV ki ta apoia Francisco, bo ki é lutador. Ami N sa papia, mensajen ten ki pasa pa tudu pa nu kria kel forsa. Pamodi sinon Kabu Verdi ta dadu na txon. Es presidência di, di, di PAICV é salva Kabu Verdi ou mata Kabu Verdi, ok? Nhos bata kuza, gente. Tudu mundu kompartilha, tudu mundu kompartilha. Tudu mundu pa kompartilha, tudu mundu. Kompartilha, xan odja se tudu ok. E xan da nha highlight. Gentes, tudu mundu pa kompartilha, tudu mundu kompartilha. Tudu mundu kompartilha pamodi live hoje é kenti. Pamodi Kabu Verdi é un povu kenti. Tudu mundu kompartilha. Tudu mundu pa kompartilha. Tudu mundu pa kompartilha. Tudu mundu pa kompartilha. E xa-m kumesa live go. E N kre ben fala ku tudu militantis di PAICV ki PAICV sta na un novu perkursu do mundo atual. PAICV, dispôs da autarkia, PAICV sa ta ben ileva más altu. Purki si PAICVistas ka sabe faze pulítika, si militantis di PAICV ka sabe faze pulítika, ki es ben briga ku konpanheru, presu é karu pa paga. Agora, N sa ben kumesa live. Primeru di tudu, i N kre fla nhos ki sondajen ki foi fetu pa, N ta mostra nhos, pa Forcivi, Forcivi faze un sondajen. N ta mostra nhos ali kel sondajen li si ne. Kel sondajen li é mintira. Forsi vi faze un sondajen na undi ki e da nuias, e foka na nuias. Forsi vi é un instrumentu di mpd, e faze-l ku Abrão Vicente. E faze-l kuandu es kria tumaba praia kustu ki kustar. Forsi vi sa ta pindi pa nuias purke? Purke mpd kre pa xa N ka fla nomi di kandidatu di adiversariu di Francisco. Forsi vi sa ta pindi pa kandidatu ki ki e adiversariu di Francisco ki pa ganha prizidensial pa kon ke PAICV ba perde na legislativa. Janira ka sa konkorda, Janira sta ku Francisco. N sa fla nhos klaru, ma inda e ka faze, e ka pronunsia, N ta spera ke ta ben pronunsia, purki kau sta klaru. Tudu kuza sta klaru. Gentis, ka nhos meste ten medu, ka meste ten nada. Purki forsi vi sa ta kumete o memu eru. E flaba kantu i Abraon Vicente tinha 40 i 44 votu tanbe. Pamodi Abraon Vicente tinha 44 votu i Francisco tinha 44, 56. Ki era mintira, Abraon tinha 31 por sentu, Francisco tinha 69 ou 68 por sentu. Nton forsi vi é ka kredível. Forsi vi é ka kredível. Se, se sondajen é pa distrui PAICV. Sondajen di forsi vi é distrui PAICV. Gentis, ka nhos meste fadiga. Nhos ka meste fadiga, nau. Li nu ta bai kaminhu retu di un bon manera pa nu papia. I tanben, dispos di ki N kumesa faze live di PAICV, sistema dja kumesa ta tenta blokia live. Pur isu ki N sa ta ben papia ku nhos, nhos ten ki konpartilha. Ah, nu ten. Nau, oh, Eurico Fragoso, divizon dja sta fetu. Purki algen di PAICV ka sabe konporta, prinsipalmenti kes adiversáriu ki é kóntra Francisco. Adiversáriu kóntra Francisco gosta ta insulta algen. Adiversáriu kóntra Francisco sta ta txoma algen di buru, di ignoranti, di besta, bu ka ta ntende, bu ka konxe pulítika, bu ka kel-li, bu ka kel otu. Es ta djunta, es ta pô-u tudu kuza, pamodi es ka tene argumentu di es faze un pulítika abérta, un pulítika di bu ten liberdadi di spreson, di skolha, purki nos tudu ta skodje kel ki anos nu kre. Nu ka pode dexa un algen skodje pa bo. Nunka! Ok? Nu en lé es sondajen di sondajen di forsi di Forsivi. Ami N sta li pa kel trabadju li, ok? Forsivi fla sin, xa-m poi óklus pa N lé, ok, gentis? Forsivi fla sin, i i i Forsivi fla sin, i 44 pur sentu ker Nuia komu prósimu prizidenti di PICV. Mentira di Forsivi! É mentira di Forsivi! É mentira di Forsivi! Abraão Vicente tinha 44 pur sentu na sondajen di Forsivi. Na sondajen di Forsivi. Abraão Vicente tinha 44, ma era mentira, Abraão tinha 31. É mentira di Forsivi. É mentira di Forsivi. Forsivi. N sta na live, N sta na live, Bet, Bet. N sta na live, N sta na live. Nton, Forsivi sa konta mintira. Forsivi é ka kredível. Forsivi é instrumentu di mpd. Forsivi ta difende mpd. Ok? Dja nhos intende ben. Nton, kuzê ki Forcivi skrebe? N ka ta ben lé-l txeu, pamodi e ka ten sentidu. Djenti, e ka ten sentidu. Kel post di Forcivi é un mentira konpletu, 100 pur sentu di mentira. I é sô kel-la, kel parti la ki N sa ta ben lé, ki adversáriu di PAIC, di Francisco Carvalho, tene 40 pur sentu. Na undi? Na undi ki e tene 40 pur sentu? Só si na fundu di mar. Pamodi riba téra ka sta. Riba téra ka sta nen 30 pur sentu. Purki sondajen fetu Francisco maioria absoluta komu prizidenti di, di maioria kualifikada komu primeiro ministru di Kabu Verdi. E forse vi é ka kredível porque el é di MPD, é un instrumento di MPD. E dispôs, xa mostra nhos, N konvense nhos kuzê ki forse vi faze. Nhos odja kuzê ki forse vi faze. Djenti, é ka mintira, nhos odja. Nhos sa ta odja kel, kel fotu li, ka? Nhos odja, N kalka riba del, nhos odja. N ka ten asesu a entra más forse vi. Nhos odja na ki, na undi ki el ta leba-m. Ami dja nhos lé kuzê ki sta skritu li si ne i forsi vi ka ta dexa-m entra na pájina. Dja-m ben, dja-m ben entra na pájina di algen pa N pode entra pa N odja, ok? Pa N, pa N ka sa konsigi entraba. Nu odja. Kuzê ki el fla? 44 por sentu ker Nunes komu prizidenti i ker o adversáriu di Francisco komu prizidenti di paicv. Kel-li ka kel-li é mintira klaru. Tudu algen ki sta na live fosi vi fazeba el ku Abraão Vicente. Ku Abraão Vicente el flaba ki Abraão tinha 44 por sentu. El kel númeru di Abraão el troka-l pa Nunes. Ma fosi vi é un instrumentu di mpd. Senpri e ta pindi pa mpd pamodi mpd ki ta N ka sabi kuzê ki ten ku mpd ma é di mpd Ago nu en odja nu en odja un kuza muitu klaru Dispôs i militantis di paicv ki ta apoia adversáriu di Francisco dja es sta dizorientadus i militantis ki ta apoia kandidatura di di adversáriu di Francisco, kes líder, es sta tudu dizorientadu pamodi militanti maioria, mais di 75 pur sentu di di militanti di paicv ka sta na ala di kandidatu di militanti di kes kabesons di paicv, purki kes kabesas di paicv es es kre poi ses algen ki es kre. Mas kel bazi di militantis di paicv ka kre kela. Nton kuze ki sa ben kontese? Sa ta ben kontese un gera na undi ki, nhos obi li, na undi ki ami dja N kumesa ser kobadu, dja N kumesa ser insultadu, dja N kumesa txomadu di dodu. Algen ki sa ta apoiaba mi na autarkias, algen ki sa apoiaba mi na autarkia dja kumesa txoma-m di dodu. Nhos oide, algen ki era di, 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 na kanpanha di autarkia di paicv, tudu es era voz di povu. Alex é kel maior ativista, Alex é kel maior na papia, Alex senpri ta da kel kontributu, Alex kel-li, Alex kel otu, na ses pájina, na pájina di grupu, ti tudu kau, tudu algen di paicv kontenti pamodi voz di povu. Voz di povu sa fazeba kanpanha pa paicv ke pa ka toma praia kustu ki kustar ok i tanbe ta tinha influensia na tudu kes otu kanbra munisipais tudu militantis di paicv era voz di povu agora gosi li bu ta kumesa konxe algen bu ta kumesa sabe kenha é militantis di paicv bu ta kumesa konxe kada un pa ses nomi. Bu ta kumesa odja konportamentu di kada un des. Purki ami N ta apoia Francisco. Ami diklaradu pa N ta apoia Francisco. Ami N ka kontra adiversáriu di Francisco. Ami N ta apoia Francisco. N ka txoma adiversáriu di Francisco di inkonpitenti. N ka txoma adiversáriu di Francisco komu mentirozu, N ka txoma adiversáriu di Francisco komu kalinador, N ka txoma adiversáriu di Francisco komu un ladron, N ka txoma adiversáriu di Francisco komu un inkom komu un algen ki ka ten palavra, mi N ka menta nada di kel-li. Ami N ka ataka adiversáriu di Francisco Carvalho. Kada un di nos nu ten nos skolha. Kada un di nos nu ta skodje kel kandidatu ke nos nu kre. Francisco ki faze Francisco é povu di Cabo Verde, é militantes di PAICV ki faze Francisco, é trabadju di Francisco ki faze Francisco. Nton kuzê ki sa ta kontise, kes grandis kabesons di PAICV es es ka kre ntende pamodi povu ki ta manda na dimokrasia i tanbe na ileison interna dentru di PAICV. E es ka kre dimokrasia. Agora go nhos imajina, do algen di mesmu partidu, ami N sa ta apoia PAICV, ami N sa apoia nha kandidatu, ma kandidatu é di PAICV, e ta fla-m ki ami é dodu. Moda Abraon faze? Ami ami é ignoranti? Ami N ka konxe nada? Ami é kel-li, ami é kel otu. Jenti, nhos obi un koiza mutu inportanti, militantis di ki ta apoia kel otu ladu di ki é kóntra Francisco. Ki ta apoia kel otu ladu ki é kóntra Francisco. Nhos obi un koiza mutu klaru. Para di N poi, N skese di poi. N skese di poi kel kuza li, jentis, pamodi N ten ki pô-l tudu bês na nha live. Pamodi nha live é live, é live di povu. Nhos para li, N pô-l. Ok. Nhos para li gentis Pamo live sta ben kenta Ok Live sta ben kenta Ó para Kela Keli Keli é nha cash app ki N sa ta poi Pa tudu algen ki pode kolobora Pa bu da bu kontributu Tudu algen ki pode kolobora Pa bu da bu kontributu Ok gentis Bu da bu kontributu ok Nton kuzê ki N krê fla kada un di nhos gentis é muitu inpurtanti. Kel-li é nha Cash App. Ok? Kel-li é nha Cash App ki sta li di baxu. Kenha ki pode kolonbora, da bu kontributu. Agora nu kontinua na nos live, ok? Nu kontinua na nos live. Nu kontinua na nos live. I kes, kes algen ki nu staba djuntu na ekipa di PAICV ta luta pa PAICV ganha autarkia gosi dja ka bira inimigu di Alex dja ka bira inimigu di ken ki ta apoia Francisco anos nu staba ku Francisco antis di kandidatu di prizidensia di PAICV anos nu sta ku Francisco na autarkia Anos Francisco kultiva-nu nos kurason, se rais, se kapasidadi, se trabadju, se konfiansa, se tudu ke ten popularidadi é Francisco ki faze. É ka é ka PAICV ki faze Francisco. Ki faze Francisco é tudu i todos. Nos tudu ki tene Francisco ta konkorda pa pa prizidenti di PAICV. Agora, N kre dexa es mensaji li pa militantis ki ta apoia Francisco, Nhos ten ki sta priparadu pa nhos resebe atakis, géra, konflitu, kalúnia, koba-u, insulta-u, txoma-u di dodu, txoma-u di ignoranti, txoma-u di kel-li, purki es ka tene létra kanéla pa aguenta es kanpanha di Francisco Carvalho. Purkê ki N ta fla nhos kel-li? Purki kandu abo é di un ala pikinoti, Abo, bu tendênsia é ataka. Nhos ta lenbra Abraão Vicente? Militantis di PAICV ka kre prende ku stória, nhos ka kre prende ku spriênsia. Abraão Vicente sai na distrui Francisco Carvalho. Derrota ke tive é 11 mil votu di diferensa. 11 mil e tal votu di diferensa. Un maioria kualifikada na Kanbra Munisipal, 9 vereador. E Francisco sai di dentu di Kanbra di Praia, kapital di Kabu Verdi. Francisco ten mas votanti di ki propriamenti bu ta djunta tudu, bu ta djunta kandidatus di Kabu Verdi, simpatizantis tudu é Francisco, ti kandidatus di Kabu Verdi é Francisco. Pamodi Cidade Velha sa apoia Francisco, São Domingos sa apoia Francisco, Órgãos sa apoia Francisco, e Santa Catarina sa apoia Francisco, Tarrafal sa apoia Francisco, e Santa Cruz sa apoia Francisco, Maio sa apoia Francisco, e. Tudu Bovista sa apoia Francisco, tudu kes otus kambras munisipais ki ten militantis di PAICV sa apoia Francisco i Europa interu sa apoia Francisco i tanben, i tanben, i tanben Amérika ta apoia Francisco. Kau klaru ka ten nisisidadi di bu poi kanderu. Nton kuzê ki ta kontise? U gósi go ki live sta ben kumesa. I óra ki bu ta odja sondajen di FOCV é un sondajen di mentira, é un sondajen ki ka izisti. 44 pur sentu di Kabu Verdi ka krê kel-la. 44 pur sentu di PAICV ka krê kel prizidenti la. É mentira purki PAICV sta na un géra entri a maioria i un minoria. I kel minoria é kes algen ki é kopu leti. É kes algen ki tene kondisons ki krê mantenha frenti di PAICV pa PAICV ser o mesmu ku prublema di 2014, 2016, 2020 ki PAICV perde 2 legislativa konsekutiva. Kes o mesmu eru paicv ta ben kumetel, anho nu nu sta li pa nu ka dexa kel akontese. Pamodi perde legislativa é ka paicv ki perde, ki perde é povu di Kabu Verdi ki Ulisses Correia Silva, kela é un disgrasia pa Kabu Verdi. Ma N ka sa ben papia di Ulisses Correia Silva. Nton mpd dja faze ala ta apoia kandidatu kontra Francisco. Purki maior prublema di di mpd é Francisco Carvalho. Gente, ka si si nhos ta ntende. Maior problema di Ulisses Correia Silva é Francisco Carvalho. Maior problema di mpd é Francisco Carvalho, porque dje nu odja maioria kualifikada. Ma dje Ricardo el é di mpd, porque objetivo di mpd E fragiliza PAICV pa Ulisses torna ba ganha, si Ulisses ganha Janira konta mas go adversário di Francisco. Nhos, nhos para ben nhos odja li militantes di PAICV. Nhos odja li, si Ulisses ganha Janira dos bes dentro di Janira di Praia, ki ben di governo dos bes, agora ki fari adversário di Francisco presidente di Câmara di São Filipe. Nhos risponde-m. Nhos risponde-m kel-li na ki mundu ki ta izisti. Nton, pur isu ki N sta fla tudu militantis ki ta apoia Francisco Carvalho, votu sta na nhos mon, puder sta na nhos mon, skolha sta na nhos mon. PICV, nhos ki é alisersi, nhos ki é fundason, nhos ki é pilar di kaza. Nton, tudu militanti di paicv debe djunta na un só vós, ku un só spiritu. Kenha ki ta apoia Francisco Carvalho, mantém na es barku, purki es barku ta txiga distinu ku maioria kualifikada na legislativa. Kenha ki ta apoia Francisco ka bu abandona un avion ki sta ben ikipadu, un kuartel ki sta ben ikipadu, ki tudu povu kre, ki ta da-l maioria kualifikada pa bu ben entra na un boti ki ka ta txiga-u distinu, na un avion ki ka ta txiga-u distinu, ku avaria. Purki Francisco é, é, é un kandidatu más popular ki dja izisti en todos os tempos di kabuverdianu. Purki Francisco konxedu pa se trabadju dentu di Kanbra 4 anu. Ka meste txeu kuza. Ka meste kurikulu dentu di PAICV. Eli, nhos obi. É ka pamodi bu ten 20 anu na PAICV ki bu ten ki ser prizidenti di PAICV. Nha jenti, é ka pamodi bu ten 30 anu na PAICV ki bu ten ki ser prizidenti di PAICV. É ka si nau, jentis. É ka si ki ta funsiona ki ta funsiona pulítika nau. Abo kel-li é ditadura. Abo ditadura é kuandu abo bu ta pensa pamodi bo ki kre bu ta faze kuzê ku kre. Kel não é um partido, kel-li é ditadura. Nton, es parseria di Ulisses ku kandidatu adversáriu di Francisco É ka ku adversário di Francisco, ku algen pa apoia adversário di Francisco, ki é kazu di Força CV, ki fla pamodi adversário di Francisco sa ku 44 por cento, é pura mintira, gentis. É o mesma filosofia da Abraão Vicente. E também kuzê ki N kre fla militantes di ki ta apoia Francisco Carvalho, pa nhos fika atentu. Pa nhos faze vigilânsia, pa nhos proteje nhos pesoa, pa nhos ka entra na konflitu na Facebook, ka nhos koba ningen ki ta apoia adversáriu di Francisco. Nen nomi del ka nhos menta, nen post del ka nhos ka nhos post, nen kumenta na se pájina pa ka pa ka kumenta más. Na tudu koiza di adversáriu di Francisco, Nos nu ten ki faze un pulítika sensata, un pulítika di onestidadi. Nu ka pode da ala a nos adversáriu. Nu ka pode konvive ku nos adversáriu. Nu ten ki separa adju di bargadju. Nu sa ntende? Óra ki nu oia un post di kandidatu adversáriu di di Francisco, Nu ka ten ki blow out nau, nu ka ten ki doda nau, purki Francisco dja ganha Kambra, Francisco dja ganha paicv y Francisco dja ganha Kabu Verdi, purki Francisco sta na kurason di kabuverdianu. Purki adiversáriu di Francisco é ka konxedu, é ka ten letra, é ka ta ba ninhun lugar. É ten kapasidadi sin, é ten spriensia sin. Dja el ser diputadu, dja el ser sekretáriu, dja el ser visi-prizidenti, dja el ser kel-li, má é ka kel-li ki sta en kiston. Gentis di PAICV ka krê ntende mó ki es sta surdu, es ka krê ntende kel-li. Abo, abo, u ki é más inpurtanti na ileison interna ô na ileison di un partidu ô ileison é popularidadi. Abo si krê. Abo si kre kel algen ka ten skola, e piskador, e ka ten skola. Si tudu mundu kre pol na puder, ta pol sin. Agora tanben, ka nu ben diskuti kapasidadi di un, a, i kapasidadi di un ku kapasidadi di kel otu. Nau, a Luis Santos, lê sklusividadi na nha prugrama. Algen pode, bu pode da bu opinion, bu pode ten bu skolha. Mas ami N kobadu, N insultadu, N txomadu di ignoranti nes últimus dias li pamodi N sa ta apoia Francisco. Algen ki nu sta djuntu na kanpanha, algen ki nu sta djuntu ta konpartilha post, ta konpartilha live. Nton sa géra dentru di PAICV. Kel PAICV antigu sa ku prubléma ku kel mudernidadi. Nton, kuzê ki nos tudu debe faze? Nu debe panha pa nu pode poi PAICV la di riba. PAICV é más di ki kel ki algen ki é militanti ta pensa. PAICV é partidu ki sai di déntu di PAIGC, ki Cabral ki kria. Nton, ami, N ka, ami na nha live gósi li, N ka ta menta nómi di adversáriu di Francisco. Ami é ka tilivizon di Kabu Verdi, ami ninhun di nhos ka sa ta paga-m nada, ningen ka sa ta su, ami N ka. É un mumentu di un PAICV pa ganha Ulisses Correia Silva. Nton, kuzê ki ta kontese? Txeu algen di PAICV ki ta faze se post gósi N ka pode kumenta na se post. Pur isu ki N ta fla-u, gósi li é ka óra di géra, é óra di afasta. E, não, é adversário, a mim que se fla nome. Adversário de Francisco na eleição interna é É mo ke ka adversário. Si es dos sa konkorre pa presidente, ago e ka adversário. Abo kuzê ku ta ntende pa adversário? N ka fla-u inimigu nau. Nton, gentis, tudu algen ki sa tenta konpo ses kumentáriu na Facebook, tudu algen ki sa tenta ben difende u ideal u kel-li, é kes algen di kel otu ladu. Pamodi tudu algen ki é Francisco ta pensa diferenti. Tudu algen ki ta ta apoia Francisco sta en koordenansia. Nu tene o mesmu ideolojia, nu tene o mesmu kumentáriu, o mesmu vizon, o mesmu interesi, o mesmu barku, o mesmu avion, o mesmu partidu. É ka pamodi i i ami N sa apoia Francisco, N ka sa apoia adversáriu di Francisco ki ami dje É ka é kontra PAICV nau. Agora, N ta ser kontra di PAICV, vós ka sa sai, vós xa N odja. Nhos fla-m si vós ka sa sai djentis. Vós sa sai ou ka sa sai, xa N odja. N ta ser kontra di PAICV, vós ka sa sai, vós xa N odja. Não, vós sa sai sim. Nhos fla-m si vós ka sa sai djentis. Vós sa sai sim. Vós sa sai sim. José Araújo, ka N ta ba investigau. N ta investigau, José Araújo. Ok? Nhos obi li. Nton, kuzê ki N krê fla militantis di PAICV? Nu mantém serenu, prinsipalmenti kes ki ta apoia Francisco Carvalho. Ka nu briga ku kes ki ta apoia adversáriu di Francisco Carvalho na prizidensial di paicv. Ka nu faze kela nunka. Gentis, nhos obi un kuza ki N sta fla nhos muitu inpurtanti. Sta klaru ki Francisco sta ta ganha es ileison. Sta klaru. Kuzê ki es sta ta faze? Es sta ta tenta kria insta distabiliza bu konvikson. Es sta ta tenta kria medu na algen. Es sta ta tenta kria perguntas ki ka ten respóstas. Purki nos tudu sta ta odja ki di faktu PAICV sta sai a ganhar ku Francisco Carvalho. Purki Francisco Carvalho é maioria kualifikada ki fazedu sondajen pa dentu di mpd. Mpd faze sondajen ki Francisco ganha maioria kualifikada. Nton tudu foku di mpd é kaba ku Francisco. Agora bo ki é PAICV, bu kre toma dirota na legislativa? Anhos ka sa ta pensa keli. Militantis di PAICV ki sta di kel ala di adversáriu di Francisco, ki é ka Francisco, es es ka sa ta pensa na dirota ku Ulisses Correia Silva, não, es ka sa ta pensa. Es es ka sa pensa kuma Ulisses Correia Silva sa solidifika. MPD sa ta muda. MPD sa ta reorganiza. MPD sa ta ben sai más forti. MPD ta pega es PAICV li ta da na txon seka ku Francisco. E presu é 5 anu stan ka ta ten ka ta ganha nunka más. Pamodi pa u ki N sa ta odja e Ulisses Correia Silva dja prendi ku se eru. Pamodi Ulisses Correia Silva si bai ti torna ganha akredita ki PAICV podi ba ba tomba. Nhos ta perdi tudu kel power ki nhos ten. Nton pur isu ki nos nu sta li ta preokupa na nos fidju. Ami N ka sa preokupa ku nha kumida. Ami N sa pensa na nos fidju, na nos netu. N sa pensa na kes minis ki sta na rua, jovens na dizenpregu, kaza ka tene kuartu banhu, ka tene agua, violensia, droga, álkuol, prostituison, kes prubléma ki Kabu Verdi sa ta infrenta. Purki tudu kes prubléma li dentu di praia. Maiu ka ten prubléma di praia. Fogu ka ten prubléma di praia. São Vicente ka ten prubléma di praia. E ten, ma e ka ten mo di praia. Sal ka ten prubléma di praia. São Domingos ka ten prubléma di praia. Santa Catarina ka ten prubléma di praia. Tarrafal ka ten prubléma di praia. Nunhun konselhu ka ten prubléma di praia. Nunhun konselhu ka ten es bomba ki sta na Kabu Verdi ki kuazi tudu dia ta ten asaltu. Kuazi tudu dia nau, asaltu é tudu dia. Ta matadu algen konstantimenti. E pobreza, nível di miséria dja toma praia, ka ten trabadju, ka ten oportunidadi. Prostituison praia ki é sentru di problema di Kabu Verdi. Aba ora ki matadu algen na praia, ki sa ta dadu un bes un tras di otu, na undi ki raptadu tudu kes mininu? Na undi ki rombadu baraka? Nhos risponde-m. Na undi ki fazedu merkadu di koku ki gasta más di 10 milhons di dóla? Merkadu fika ka sta. Na undi kes tudu dinheru di liseu, di várzia, di kanpu di ténis, di praia li, venda di terenu, tudu, tudu prubléma di Kabu Verdi sta é na praia. Má i ka ten prubléma. Mai ka ten baraka. Mai ka ten kasubodi. Mai ka ten droga mo praia. Credo! Droga ta bai di praia pa mai, pa fogo, pa sal, pa outro kau. Tudo droga ki sta dentro di Cabo Verde, kokaína, ta, é, na, é di praia ta ser distribuído pa outro lugar. Di arma. Então praia tem um problema gravíssimo. Nton, é un algen ki infrenta prubléma ki sabe kuzê ki é prubléma. Kual é prubléma ki mai ten? Kual é prubléma ki Fogu ten? Kual é prubléma ki Brava ten? Kual é prubléma ki Santu Anton ten? Kual é prubléma ki São Nicolau ten? Djentis, nhos para nhos odja. Djentis, nhos para nhos odja. Ami N ka sa ta ben responde ningen. Ami dja N fla nhos un kuza. I u ki N sa ta fala, N sa ta fala verdadi. Ami N ka sta li pa kóre ningen mô na kabésa. Nu sta na un luta pa un país, pa un nason. Nu sta na un luta di salva un país ki sta na mizéria, un país ki ka tene rumu, ka tene direson, ki sta disgobernadu, un país kabésa baxu. Mi N ka ten ki ben obi ku el. Tanbe un koza ki N sa ben fla militantis di ki ta apoia Francisco Carvalho, ka nhos obi ku ningen. Tudu algen ki ta apoia Francisco Carvalho, ka bu obi ku ningen ki é ka di Francisco Carvalho. Purki tudu ten un interesi di da Francisco na txon. Só un prublema di Francisco é ka Francisco é ka kes dirijentis di PAICV. Francisco ka tene apoiu di kabesas di PAICV. Nhos sabe kel-li? Militantis di PAICV. Francisco ka tene apoiu di prizidenti di PAICV. Francisco ka tene apoiu di kes jentis la. Es é sta di kel otu ladu ki é adversáriu di Francisco. Nton, kuzê ki N krê fla kada un di nhos li? Tudu militanti ki ta apoia Francisco Carvalho, nu ten ki mantém serenu, nu ten ki mantém firmi konvikson, nu ten ki akredita na nos fé ki nu ten ku Francisco, nu ten ki nu ten ki djunta, nu ten ki pasa mensajens puzitivu di di es kanpanha. Ka bu koba ningen. Ka bu insulta ningen, ka bu txoma ningen di buru, di ningen ignoranti, ka bu faze konflitu ku ningen. Anos, nos foku é Francisco. Agora xa manda un koiza pa uns algen ki sa. Ten algen ki faze vídiu kontra mi, ten algen ki faze post kontra mi, ten algen ki sa ta koba-m di tudu manera, ten algen ki sa ta insulta-m. Ma nhos obi un koiza, é ka Alex ki sa konkore. Nhos sta da tiru na alvu eradu. Abo ta piska tun, bu ta pega, bu ta pega primeru txitxaru, ka po a pega tun mar, tun el é meiu mar, bo ka ten pega tun, po pega txitxaru po ben pa pisina. Nton kuzê ki N kre fla nho i nhos tudu li? Nos tudu é grandi, nos tudu é konsienti, nos tudu é pai di fidju i mai di fidju. Nton dja sta na óra di nu muda kel disku li, kel disku di mantém un Kabu Verdi riskadu, un Kabu Verdi di disgrasia, un Kabu Verdi di pobréza, un Kabu Verdi di sistéma, un Kabu Verdi di kes algen ki staba antis pamodi es ki ten ki fika. É ka si nau. Francisco é novu, Francisco ten ideia novu, Francisco sta ku povu, Francisco sta faze kaza banhu, Francisco sta poi água, Francisco sta faze rua, Francisco ta karega mininu, Francisco ta munta taxi, Francisco ta munta otokaru, Francisco ta sta ku rabidante, Francisco ta sta ku pexera, Francisco ta sta ku kondutor di taxi, Francisco ta sta ku kondutor di iasi, Francisco ta sta ku piskador, Francisco ta sta ku tudu i todos. Francisco é presidente di tudu i todos. Um praia para todos. Agora é um PICV para todos. Francisco, Francisco ta exclui ninguém di PAICV. Francisco foi que ta coopera com o corrupto. No meste um político que ta coopera com o corrupto. No meste um político que tem decisão. Um político que tem personalidade que hora que ta toma decisão é que tem que pensa pa anta toma nka ta toma anta toma nka ta toma ta só sufre influência de outros. Francisco ka ta benefícia ses amigo. Francisco ka ta benefícia ses círculo. Francisco é de tudo para todos. Por isso que N ta fla tudo militantes di PAICV. Pa sondagem ki nu sa ta odja, pa nos própi vizon ki nu odja duranti kampanha, kenha é prizidenti ki más papiadu na internet, na komunikason sosial, sen, N ka sa fla di vota nau, ma votadu é Francisco. 25 mil votu. Nhos ka ta rispeta kela, ma nu para nu pensa. Kual é prizidenti di kanbra ki foi má faladu na Kabu Verdi nes últimus ténpu li? Nhos fla-m, djentis. Djentis, nhos skrebe, nhos fla-m. Ami N ta fla-u ki é Francisco ki é ómi du mumentu, popularidadi du mumentu, líder di mumentu. É Francisco ki konxedu. É Francisco ki konxedu la Mai. É Francisco ki konxedu na Brava. É Francisco ki konxedu na São Nicolau. É Francisco ki konxedu na Sal, na Bovista, na tudu ilha di Kabu Verdi. Kel-li sta klaru na rostu di tudu algen. Nton, pa ningen ka ben briga ku ku adiversáriu di Francisco. Adiversáriu di Francisco, es ten direitu di es faze ses kanpanha, má si es insulta-u, si es ten kel mania di di más intilijenti, di más akadémiku, Francisco é povu, Francisco ka meste intelektual. Francisco meste piskador, meste pexera, Francisco meste povu. Francisco ka meste intelektual di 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 universidadi. Francisco meste kel os necessitados. É li ki sta diferensa di Francisco. Kandidatura di Francisco é un kandidatura para todos. Francisco meste imigranti. Francisco meste povu di Kabu Verdi. Francisco ka meste professor di universidadi i prizidenti da repúblika, prizidenti di PAICV, prizidenti di kel otu, prizidenti di kel otu. Nau! Francisco meste kes algen ki nisisita, ki é prioritáriu. Idosas, kriansas, jovens ki sta na droga, prostituison, vandalismu. É na undi, nhos responde mas un otu kiston. É na undi ki sta tudu kriminalidadi di Praia? Di Praia nau, di Kabu Verdi. Gentis, na undi ki sta tudu krimi dentu di Kabu Verdi? Ami N ta garanti nhos ki 95 ô 96 ô 97 di krimi kumetidu na Kabu Verdi é na ilha di Santiagu, Praia, kapital di Kabu Verdi. Kapital di Kabu Verdi, es praia sabi ma praia é perigozu. Francisco é prizidenti di Praia, é prizidenti di kapital. Gentis, abo bu ta ten uma tanki. Un algen ku un pistola, abo ku uma tanki, el ta ba briga ku bo? Abo ku tanki di géra? Nhos responde-m. Abo si bu ta peza, si bu ta peza 40 kilu, bu ta pode djuga boxe ku algen ki ta peza 200 kilu? N sa ta fala-u en termus di imajen, é metaforikamenti, pa nhos ka ben di turpa. Francisco é Homi más grandi di Kabu Verdi. Francisco é más grandi di ki Zé Maria Neves. Francisco é más grandi di ki primeiro ministro. É da Ulisses Correia na Silva porrada dos bes. É ganha Ulisses Correia Silva dos bes. Des último bes li foi estrondosamente ki tudo membro di governo di P, di MPD sai na rua. Nhos odja membros di di MPD o di o ministros sai na rua, delegados, dirigentes di partido sai kamba mai. Nhos oia es kamba sal, nhos oia es grupo pa nhos odja kes tudo ministro tudo na rua, na praia ta faze kampanha porta a porta. Nhos odja kela na Fogo, nem na Musteru. Óras ki N fla Fogu, ten Musteru, ten Santa Katarina i ten Son Filipi. Nhos odja algun menbru di guvernu, 10, 20, na Son Filipi ô na Musteru ô na Santa Katarina di Fogu ô na Santa Katarina di, di, di Santa Katarina te pamodi na Santiagu es ta bai na karu, es ta bai na karu. Pamodi ningen Ulisses ka sa ta ba disloka pa ba kanba Fogu, pa ba kanba Mai, pa ba faze influência, porque vamos tomar praia custe que custar, nho nhos ka tem, nhos ka tem respeito pa palavra que Ulisses fla. Presidente di Nozi também. A nhos ka tem respeito pa Cabo Verdeano. Nhos ka tem respeito pa 25 mil votos que Francisco dado, de 11 mil, mais de 11 mil, mais de 25 mil, mais de 11 mil de diferença na autarquia. Nhos ka ten respetu pa kela. Gentis, kau klar ka meste kanderu. Agora, e mpd, se objetivu, e tanben Force Vi, se objetivu é promove adversáriu di Francisco. Porque kantu, kantu e Abraão Vicente staba na kampanha ku Francisco, Force Vi faze o mesma coisa que sa faze ku, ku adversário de Francisco. A mesma coisa que for se faze com Abraão Vicente, essa está fazendo com o adversário de Francisco. Essa está trazer dados de mentira. Essa está tenta manipula, mas que tem credibilidade. Voz de povo está ali para aquele. Voz de povo é claro. Nton, kuzê ki ta kontise? Nos ki ta apoia Francisco Carvalho, nu debe sta unidu, nu debe sta konsistenti, nu debe tene diálugu abertu, nu debe sabe modi ki nu ta responde, si nu sa responde, purki arma ki mpd uza kontra Francisco é arma ki adversário ki é triste go alguém di dentro di PAICV sa uza arma ki mpd uza kontra Francisco. Kel é triste, é preocupanti pa bu odja militante di PAICV ku raiva di Francisco. Mo, kel li ki é tristeza propi. Abo bu pode apoia adiversáriu di Francisco, bu pode apoia ken ku kre, ma ka bu ben trapadja kenha ki sa ta apoia Francisco. Ka bu txoma na tilifoni pa bu ben briga ku algen pamodi ten ki vota na bo ô na, na, na kel adiversáriu Francisco. Kel-li ka pode kontise. Gentis, kel-li ka pode kontise. Nu ka pode dexa ningen manipula-nu nos ideia. If we let them come to our territory and building, building in our territory, we will never take them out. Kuzê ki N fla nhos? Si nu dexa-s entra na nos kabésa, na nos tiritóriu, nu dexa-s konstrui un prédiu ô un kalker konstruson, óras ki nu ben pensa na tra-s fóra, ka ten di es sai, pamodi es tene prédiu déntu di bu tiritóriu. Nton, pur isu ki N ta fla militantis di PAICV ki sta apoia Francisco, vitória é sérta, es ka ten kau bai. Ka ten kau di bai, pamodi é bo ki sta ta ba da vitória. Ki sta ba da vitória é bo ki é Francisco Carvalho. É bo ki tene bu votu na mon ki ta da Francisco. Bo ki é militanti di PAICV ki ta apoia Francisco. É bo ki sta ta ba da Francisco presidenti di PAICV. É ka grupinhu nau. É bo, disizon sta na bu mon. Ningen ka ta kebra-u mon, ningen ka ta toma-u kaneta, ningen ka ta pega-u a forsa pa-u da krus na kel ki el é kre. Purki si bu kurason sta ku Francisco, é pamodi Deus inplanta algu na nhos. Militantis di PAICV ki ta apoia Francisco, kuandu bu ta anda ku Deus, nhos obi, kuandu bu ta anda ku Deus, bu ten puder. Kuandu bu ta prokura Deus, bu ta obi mensajen suprior, mensajen ki ta ben di sima. Si bu kurason dja fla-u ki é Francisco ki bu kurason skodje, ka bu briga ku bu kurason. Ka bu ba obi ku un algen pamodi el sta kunpra-u konsiénsia ô el sta ta ba faze-u promésas. Nau! Abo é Francisco, Deus pô-u kel vós déntu di bo Pa bo bu disidi, pamodi abo é Francisco, é Deus ki pô-u. Nton anos, nos trabadju ki nu ten di faze é anda ku verdadi, é verasidadi. Nos nu ka debe briga ku algen, no nu ka debe diskuti ku algen. Ami gosi li en frenti, es kanpanha di Francisco Carvalho ti dia 30 di marsu, N ka pode briga ku ningen ki ta apoia adversáriu di Francisco. N ka ta perde ténpu ku es. Purki kuzê ki es ta faze? Es ta kansa-u, es ta irita-u, es ta kalunia-u, es ta txoma-u di nómi, es ta disrispeta-u pamodi es karáter di difeitu di ómi é prigozu. Ora ki un ómi ka tene sabedoria ô vizon di odja, ki el sta xinti i frontadu ô tormentadu, ô se dizeju ka sta ta ser konkluídu, el ta parti pa violénsia. Tudu algen ki parti pa violénsia déntu di es kanpanha pamodi abo é fraku. Abo ka ten sabedoria, bu ka, abo ka sta ku Deus. Es kanpanha li di ileison interna di PAICV é más bedju di ki kanpanha di autarkia. Pamodi autarkia tinha tudu algen di PAICV djuntu. Kel-li goi dentru di kaza. Kel-li é irmon ku irmon ta odja kal des ki ta subi pódiu, kal des ki ta ser prizidenti, kal des ki ta poi se ala. Abo kel, kel, kel kanpanha dentru di PAICV li ta fika na stória. Ô PAICV ta bai pa glória ô PAICV ta bai pa infernu. Akredita kuzê ki N fla nhos. Ten dôs kaminhu a sigir. Kel dôs kaminhu a sigir sta na bu mon. Kel dôs disizon a sigir sta na bu mon. Bo ki sabe, ku kaneta, ora ku a vota, pa bu sabe na kal des ki bu ta pusta. Ka bu ba obi algen pa ben fla-u na kuzê ki é pa bu apusta. Si bu obi un algen pa bu avota na kel ki algen fla-u, nton kuzê ki ta kontise? Abo dja é ka bo. Bo ka ten opinion. Abo é un robô. Abo é un telekumandadu. Abo algen sa ta uza-u. Abo é un skravu mental. Pamodi kel algen, ora ku sta ku fomi, ku sta na mizeria, ki bu tene fidju duenti, ki bu sa ta pasa difikuldadi, nunka e txomau na tilifoni, nunka e ba vizitau, nunka e entra bu kaza, nunka e nada di bo, e ta ben, e ta ben flau na kenha. ki ki bu pô vota nel, el el sabe ki sapatu ku sa kalsa, el sabe ki pobreza bu sa pasa, ki mizeria bu sa pasa. Militantis di PAICV, bo ki ta apoia Francisco Carvalho, bu sta na un maior barku, na un maior kaminhu pa futuru di Kabu Verdi. Ka ten, ka ten de vira pa tras. Caminha sempre em frente e não olha mais para trás. O caminho, o caminho, o caminho saberá mais amor, mais amor, mais poder, mais poder, mais de ti eu quero ser, mas eu te louvarei. É sin ki é pa nu kontinua. Kantu Moizés ba tra povu di Israel di Ijiptu, kandu el ba liberta israelitas skravus di Ijiptu, Moizés Kantu es poi rostu ki Faraó fla-l, Nau, sai kes, pamodi Moizés lansa un maldison sobri Ijiptu. I Faraó fla, Nau, nha fidju sa ta móre, família sa ta móre, djenti sa ta móre, nton dexa skravu bai, pamodi sinon nu ta móre moku. Kuzê ki Moizés faze? Moizés fla sin, Nu ta sigi pa frenti. Má txeu algen ki sigi ku Moizés pa txiga Téra Prometida, É ka sa ta odja Téra Prometida purki kaminhu é longu. É un kaminhu longu. Nton, kuzê ki ta kontise? I ten uns ki fla, Nau, Muizés, nton N ta torna regresa pa tras. Muizés fla sin, Pa ningen ka vira pa tras, purki bu ta vira pa tras bu ta sufri tendénsia. Nes mumentu li ke nu disidi Francisco komu nos líder, nu ka pode vira pa tras. Si nos ki djunta na Francisco duranti tudu es kanpanha autarkia, nu ka pode vira pa tras. Tudu kenha ki apoia Francisco, ki vira pa tras, ki da Francisco kosta, e ta kema na lumi. Pamodi é o mesmu ku povu di Israel kantu sai di Ijiptu, ten alguns israelita ki fla, Nau, la N ta kumeba bifi, la N tinha kumida, ma mi é skravu, ma N tinha vida boa, li nu ta pô-nu anda, nu ka tene agu, nu ka tene kumida, nu ka tene kel-li. Moisés fla sin, Bo ki ta disidi. Si bu kre ba pa tras, bu bai. Kuzê ki kontise? Tudu kes ki bai móre. Nton, es stória, gentis, es stória ki sta kontise real, bíbliku, ali. Purki txeu algen ka ta sigi Bíblia, txeu algen ka ta sabe palavra, txeu algen ka ta persebe komunikason. Abo, óra ku ta, ki bu kurason skodje Francisco, é ka bo ki skodje, é algu dentru di bo ki Deus koloka, spiritu ki skodje-l. Nton, pur isu ki N ta fla-u, ka bu ben muda kel ki Deus koloka na bo. Purki Francisco é un ómi inspiradu pa Deus, é un ómi inspiradu pa liberta koitadu. Francisco é un ómi pa poi kaza di banhu na kaza di algen. Un pulítiku ta pensa na kaza di banhu di kada algen. Gentis, kel-li kel-li é kuza di otru mundu. Un pulítiku ta pensa na agua na tornera na kaza di algen. Gentis, kel-li é kuza. Un pulítiku ta ba buska fidju di koitadu pa da bolsa pa ba studa la Purtugal, ô la Madeira, Açores. Ta djobe vagas, ta mete minis na avion pa pode ba forma. Francisco ta forma menti di ómi. Francisco ka ba, Francisco ka faze só strada. Francisco faze strada Alcatrua, Francisco faze prasa Miradouro, Francisco faze tudu kes trabadju la. Karu di lixu i poi kontentor, es rabida kontentor, es kema kontentor, es leba Francisco tribunal, es leba, es, es fitxa, es toma-l konputador, es fitxa-l kanbra, es faze Francisco tudu kuza ki ta fazedu jenti. Kuza ki Francisco pasa, ninhun pulítiku na Kabu Verdi ka pasa. Nton Francisco é un Moisés, Francisco é un líder pa lidera Kabu Verdi. Francisco é sabe balansu ki é pasa ku guvernu di mpd. Mpd, el ka ten, N ka sa ta odja algen ta aguenta Francisco en plenu dibati ku Abraão Vicente, Abraão Vicente ta txoma-l na se rostu di ladron, kuruptu. Francisco trankuilu la sima. Francisco fla si, Nau, ami N sa priokupa é ku povu, N ka sa ben diskuti ku bo. Nu ten ki prende ku nos lider. Gentis, militantis ki ta apoia Francisco Carvalho, nhos prende ku Francisco. É ka só apoia Francisco, nhos prende ku Francisco, konportamentu di Francisco. Francisco ka ta bebe, Francisco ka ta fuma, Francisco ka ta paródia, Francisco ka ta sta na putaria, Francisco ka ta poi kornu, Francisco é ka bandidu, Francisco é un ómi disenti, el ta mora na kaza di se mai ku se pai, el ten un mudjer ku filha, ku se família. Francisco ka ten fidju fóra. Francisco é un izénplu di ómi, komu un ómi ideal, un ómi ku pé na txon. Francisco ka sta pulítiku déntu di Kabu Verdi ki ten rikizitus di moral i étika familiar mo Francisco. Francisco é un ómi di povu, ta mora la Vila Nova. Francisco nunka mora na Palmareju, nunka mora na Platô, nunka mora Prizidenti di Kanbra ta mora la Vila Nova. Anhos kel-li ka ta fla nhos pamodi kel-li é Moizés, kel-li é Elias, kel-li é rei Salumon, kel-li é Daniel. Gentis, abo kel-li é altitudi di ómi nóbri. É só ómi nóbri ki ta ser prizidenti ka ten karu, ka ten karta. Abo tudu mundu ta faze karta di konduson. Abo tudu txanbu, tudu algen ki ka studa, bu ta atxa tudu algen ta konduzi. Nhos aí na Merka, nos tudu ta konduzi. Francisco ka ta konduzi. Francisco na Merka ta anda pé na txon, ta dadu buleia. Kel-li é un sinblu di un líder. Francisco ta kume na méza di tudu algen. Francisco vizita kazas di tudu algen ki pudi, ki foi pusível. I Francisco sta ta ben Merka. Es bes di ki Francisco sta ben Merka, tudu algen di Santiagu ten ki ntupi kau di Francisco. Xa-m ba ta pripara nhos li. Francisco sta ben Merka. Tudu algen di ilha di Santiagu, ma di tudu ilha, ma N sa ta fla di ilha di Santiagu, pa kau intupi pa nu mostra pamodi anos na Merka tanbe nu ten spasu. I é pa tudu algen, ma nu ten ki prende ki es luta li di tudu e para todos. Purki Francisco sta na nos kurason. Francisco é diferenti di ki tudu pulítiku. Pur isu ki N da skluzividadi a Francisco Carvalho. I ningen ka ta ben nha pájina pa ben fla-m kuzê ki é pa N faze. Ali Nuias, por enkuantu es kanpanha li, N pa se nómi, N ka krê papia se nómi, N ka krê fla se nómi. Adiversáriu di Francisco ka pode ben es pájina li pa ben intrivista. Ka ten. Pamodi pájina é di meu. É voz di povu. Ami N ta suporta Francisco, exclusividade. Nunka N spagan, nunka N dadu dinheru, nunka N suportadu, nunka N dadu nada. Ningen. É nos ku nos imigranti ki ta sta li. Ten un ki manda-m 5 dóla, ten un ki manda-m 10 dóla, ten un sinhora ki manda-m 150 dóla, ten otu ki manda-m 40 dóla, ten otu ki manda-m 2 dóla, ten un ki manda-m 1 dóla. Ma dja se kontributu. Nunka pulítiku apoia nha kanal. Nunka pulítiku tra un sentavu pa da es kanal. Nton, li es ka ten spasu. Ka ten spasu. Pur enkuantu, es kandidatura. Agora, óra ki ki prizidensi i ileison prizidensial di paicv dja pasa, kenha ki ganha go, nu ta ben go, nu ta ben odja modi ki nu ta nogosia, modi ki N ta faze, si N ta faze kanpanha pa abstenson, o N ta faze kanpanha pa mpd, o N ta faze kanpanha pa paicv. Purki opson é mi ki ten. Ami ningen ka ta manda na mi. Ningen ka ten puder sobri mi, purki N ten nha autoavaliason di N difende interesi di povu. Bo bu ka pode pensa pa mi. Nton, pur isu ki N ta fla, dispôs di es ileison li di autarkia, nu ta ben faze un otu prusésu di autarkia, nau, prizidensial di paicv. Purki ten 3 opson. Ten 3 opson. Ten un opson ki é absoluto, absoluto não, opson ki é ami N faze kanpanha a abstenson. Ki pa algen ka vota. Sima N fazeba na prizidensial ki José Maria Neves ganha pamodi abstenson ki N faze. Ki Carlos Veiga perde. Ki Carlos Veiga perde, ya. Ki na undi ki abstenson foi 52 por sentu. Nton, nu ten es puder li nes kanal. Nu ten es puder li nes kanal. Nton, kuzê ki N sa ta ben fla nhos li, ki é muitu inpurtanti, N ten direitu a abstenson pa N skodje, N ten direitu a apoia paicv i N ten direitu a apoia mpd. E bu kre o bu ka kre mi N ta faze kanpanha pa ken ki ami N kre purki nha pájina é di meu. Nha pájina é ka di paicv. Nha pájina é ka di líder di paicv. Nha pájina é ka di guvernu di Kabu Verdi. Nha pájina ka ten un sentavu di guvernu nen di paicv nen di mpd nen di ninhun. Nha pájina é di povu. Nton li ki nu sta. Pur is ki N da es iskluzividadi a Francisco Carvalho. 100, é ka 100, N fla 2000 pur sentu di mi é Francisco Carvalho. Pamodi el ta da-u 2000 pur sentu di mi é Francisco Carvalho é 1900 pur sentu asima di 100 pur sentu. Purki N ten konvikson ki Francisco ta ganha es autarki, es prizidensial dentru di paicv. Pur isu ki N sta li sertu, ku serteza absoluta, N ka sta ben perde tenpu, N ka sta ben diskuti ku ningen. N ka sa ben obi ku ningen. N ka ta obi. Gentis, nhos obi. Militantis di paicv ki é boi di Francisco, fitxa bu obidu pa tudu algen ki ka ta apoia Francisco. Pamodi tudu es, es tene un interesi di distrui Francisco. Tudu algen, pamodi anos e nu el klaru ki Francisco é di povu. Ka ten ningen. Agora, si abo bu ta apoia adversáriu di Francisco, fika kel. Gentis, ka nhos entra en konflitu ku algen ki é adversáriu di Francisco. Ka nhos ben diskuti, ka nhos ben briga. Nha live sta li abertu, si a es es kre ben live, es kre ben skrebe, es kre ben kumenta, es ten ki ben ku respetu. Bu ten ki respeta li, pamodi mi N ka insulta kandidatu adversáriu di Francisco. Ami N ka insulta kel otu ladu ki ta apoia kel otu kandidatu. Ami N ka insulta ningen. N ka disrispeta ningen. É puzison ki Voz di Povu toma. Bo ki é bo ki é militanti di paicv ki ta apoia Francisco, bu debe toma o mesmu konportamentu ku mi. Bu ka ta da bu adiversáriu arma pa mata-u. Nunka, nunka ka nu da nos adversáriu ala pa ataka-u. Nunka! Purki es luta li é más a sériu purki é pa legislativa. Autarkia dja sta mortu. Gósi li nu sta nun otu fazi. Nton, pur isu ki N ta fla tudu algen ki ta apoia Francisco Carvalho, tudu algen ki sa apoia Francisco Carvalho, ka bu fika na dúvida. Poi pe na txon é Francisco ti fin, é di li ti fin. Dia ki ta ba votadu, bu ta bai bu ta da bu votu na Francisco. I tanben, ta ben, nu sa ben faze kanpanha di urna. Nu ta ben fala di urna. Nu ta ben fala mo ki urna debe ser fiskalizadu. Nu ten ki sabe tudu kela. Pamodi ka pode ten géra dentu di kau di urna, ten ki djobedu tudu kuza di urna, ten ki djobedu si sta vaziu, e pa el ser transparenti. Mi N ta N ta pidi pa ki urna di ileison interna di paicv pa ser transparenti, ki algen ta odja votu ta kai nel. I pa kontadu pa ningen ka sina ata Antis di ten bu serteza ki kontajen foi kuretu, ki tudu kuza sta klaru, nu ten ki trabadja, djentis, é un trabadju di rais. Ami N fla nhos, ganha es prizidensia li ki Francisco N sta spera nu ta ganha, é maioria kualifikadu di Kabu Verdi. Nu ta ben kumesa kanpanha dja nu ta kontinua un bes. Pa nu nunka sa para. Ano nu sai di Praia para todos, nu ta bai pa PSV para todos, ka nu ta bai go pa Cabo Verde para todos. Anos é tudo é para todos, para todos, para todos, para todos. Convicção. Si bu ka ten convicção, abo é um perdidor. Si bu ka sabe kenha ki bu, ki bu coração flau, abo é um perdidor. Si bu ka obi ku bu intimidade, abo é um perdidor. Abo é um perdidor, porquê? Porque bu ka sa ser sábio. Bu ka sa ta konprende bu kabésa, bu ka sa ntende. Bu sa dexa algen influensia-u pa kon ki el ta tra-u kel ki bu tene pa el poi di sel. Na fin, el ki ta ben kume na bu tiritóriu. Na fin, el ki ta ben subi riba di bo. Na fin, el ki ta ben abandona-u. Na fin, el ki ta ben faze kel-li. Mi nu ka kre kel-li. Anos, u ki N ta pidi, kenha ki ta apoia adiversáriu di Francisco, el sa fika es ku es. Ka nu enbriga, nau. Ka nu ben briga ku ningen ki ta apoia kel otu ladu la. Gentis, N ta garanti nhos, serteza absolutu, ki dja nu ganha vitória. El é un vitória más grandi di kel ki nu ganha ku Abraão Vicente. PAICV ten 33 mil militanti. Nhos sabe kuzê ki é 33 mil militanti? Gósi, e pode ten alguns alterason ki gósi un kuzinha más talvês ka. Pa u ki N odja, pa u ki N lê, pa informason ki N tene, PSB ten 33 mil militanti. Nton, N sa ta ben faze un studu di fundu, pamodi txeu algen txoma-m di ignoranti, txeu algen txoma-m di besta. Ami é un tékniku di ekoturismu. Ami N ta studa Library Arts. N forma tanbe na kulinária. Na Mérka, tudu livru na inglês, pursor na inglês, na kuléjiu. Nton, si bu atxa-m pamodi ami é ignoranti, ami é buru, ami é besta, kel-li é bu prubléma. N ka sta ben entra na jogu di ningen. Abo, bu forma é pa bo. Bu formason ku ten é pa bo. Bu ka ta sirvi nada na mi. Bu ka ta paga-m kumida, bu ka ta paga-m renda, bu ka ta paga-m nha karu, bu ka ta paga-m nha nada. Nada di meu bu ka ten. N ka ten ninhun favor, nada. Nton, pur isu ki N ta fla kada un di nhos militantis ki ta apoia Francisco Carvalho, es luta li é más a sériu ki kel di autarkia. Purki gósi é bu própi irmon ki nhos sta djuntu déntu di kaza, ten kel ki sta djobe matau. Nhos sabe stória di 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 Kain? Nhos ta lenbra di kel stória? Kain mata Abel. Dos irmon. O mesma stória bíbliku sta kontise na PICV. PICV sina un krusial bíbliku. Kain mata Abel pamodi pai di Abel, Abel éra más dósi, Abel éra más amorozu, Abel éra más konprensivu, Abel éra más abensuadu ku sabedoria. Kain pa sumiu, pa siumis, pega Abel mata. É o mesma stória ki sta kontise dentru di PAICV. Tudu povu ki é pai, tudu povu, tudu militanti, tudu Kabu Verdi, tudu diáspora kre Francisco. Kain pode mata Francisco. I abo ki ta skodje nos ki sa apoia Francisco, ka inporta si abo bu ta vota o bu ka ta vota, da bu kontributu, faze post, skreve, konpartilha, purki militantis di paicv ta pode sta más involvedu, apoiantis di Francisco Carvalho ta pode sta más involvedu, purki adiversáriu di Francisco, mi N ta fla-u pa u ki N odja, e ka ten nen 25 pur sentu di militanti di paicv. Serteza absolutu. Si txiga 30 pur sentu, e ka ten el. E ka ten el, dja. Nhos sabe kuzê ki é kel-li? E ka ten el. Tudu kel filmi ki sta kontise, tudu kel forsi viva 44 mintira, móda e faze ku Abraon, tudu kel evenda, tudu kel kuza ki sta kontise li, kel-la é un atrazu pa PAICV, kel-la é un perda di ténpu, purki sta klaru ki Francisco sta ganha. Ami N sta faze kanpanha, klaru, Francisco ki sta ta ganha. Nau! Oh, ma dje Ricardo, ma dje Ricardo e Aves, sa falado em termos de metáfora, sa falado em termos de metáfora, ok? Ka bu ben deturpa informason li. Adversário di Francisco é grandi algen. Adversário di Francisco é presidente di Câmara. Adversário di Francisco é um algen capacitado. Li Li na kel kanal li, pur isu ki N ta fla, ó madjer, si bu ben tenta manipula kel konportamentu la di bu ben fla-m kuzê ki mi N ka fla, N ta blokia-u, N ta tra-u di pájina. Purki anos nu sta li pa sklarese verdadi. Bu sta ntende? Sa ta faladu di Abel i Kain, signifika dos irmon déntu di kaza. Djo dentru di PAICV sta algen dentru di PAICV un ta mata kel otu kel otu ta mata kel otu pamodi un ka kre maioria kre keli minoria kre kel otu é keli ki é kiston li ka faladu di Francisco sa ta ba mata se adversário se adversário sa ba mata Francisco é ka keli ki sa ta papiadu li i tanben pa adversário di Francisco n ka sa ta fla bu nomi pamodi prugrama Voz di Povo é exclusivamente Francisco Carvalho. Ka ten spasu pa ninhun nes mumentu li, pa ningen ka ben ku ninhun diturpason. N ta rispeta adiversáriu di Francisco, ma so ki nomi N ka ta fla, purki N sta na un kaminhada. Ami N ta kridita na u ki N sta na el. Ami N sabe na undi N sa ta bai. Na fin, tudu kes algen ki é intelektual, ki ta da pa pensador, ki ta kel-li kel otu, ki ta skrebe txeu, ki ta da pa di kel-li, ki ta sta na jornal, ki ta bai tudu kes leviandadi ka, tudu kes kuza ki ten, tudu kes kuza ki ta pasa na Facebook, tudu kes kuza ka, nu ta ben txiga na rezultadu final. É un vitória ki ta dadu medu. É un vitória ki, djentis, nhos ta da, nhos ta doda. Purki mi Deus dja fla-m ki pa N fika na kaminhu di Francisco, pa N enkaminha-l, pa N pô-l na kaminhu, pamodi es, es gaju li é un líder. É Deus ki skodje Francisco. Francisco ka skodje se kabésa, nau. É Deus ki skodje-l. Janira ki ba panha Francisco la Vila Nova, déntu negósiu stranjeru. Nhos sa ta ntende? Abo Francisco é mininu di koitadu. Francisco é ka fidju riku nau. Francisco el é di fogu tanbe. Francisco é di Ponta Verde. Francisco é di fogu djentis. Francisco é di fogu. Mi N ka se na undi ki djentis tene kabesa. Ami é di mai. Ken ki ta mora na mai ka más di mai ki mi. Nton pur isu ki N ta fla kada un di nhos li, é muitu inportanti bo ki ta apoia Francisco, bu ten ki sta ku konvikson. É di li ti dia 30 di marsu. Pa mi N ka sta para ninhun dia, pamodi N sa ta luta pa nha fidju, pa nha netu i pa nha bisnetu ser kabuverdianu. Ami nha luta ki N sta na el é pa futuru. É ka pa mi N ba trabadja nau. Ami N ka kre pa Francisco ba da-m puzison pa N ba trabadja nau. Ami kel-la N ka meste nau. Ami N meste ki Kabu Verdi pa muda, pa nu ten avion, pa nu ten saúdi, pa nu ten barku, pa nu ten trabadju, pa nu ten suguransa, pa nu ten un vida pa país, pa país dizenvolve. Nton, kel-li ki é objetivu, pa imigranti pode ba Kabu Verdi, pa nu ten avion ki ta leba-nu di Mérka retu Praia, ô di Mérka retu Son Visenti, ô di Mérka retu Bovista, ô di Mérka retu Sal, pa nu ten avion ki ta leba-nu di Mérka retu nos téra. Nu ka ten ki ba pa Purtugal, nu ka ten ki ba ninhun país pa na pidi favor pa nu pode txiga nos téra. Ami é kel-li ki N ta kridita na Francisco. Pamodi é só Francisco ki ta da-nu el. Djentis, maioritáriu di militantis di PAICV tudu sta na Santiagu. I tudu sta ku Francisco. Ka nu ten medu, nau. Tudu militantis, maioria, mais di 50 pur sentu di militantis di PAICV é orijinal la di ilha di Santiagu. 9 munisípiu. Total. Praia é maioritário ki ten. Agora nu sta ta ben perde tempo. Nu sta ta ben briga. Abo si bu sabe ki bu ekipa é mais forte di ki bu adversário, agora bu sta ta briga ku bu adversário? Não. Entra campo bu juga kel bu dal se 9-0 ou 10-0 ou o ki for. Abo timi ki é ma fraku ki ta briga ku bo. Abo timi ki é ma bon ka ten tempu pa briga ku bo. Abo bu ta ba, bu ta panha un timi mas forti ki kel otu, bu atxa kuma kel forti sa ta ba kebra algen pe, sa ta toma karton brumedju, e sa ta diskuti ku arbitru. Nau, e ta, e se kuma e sa ganhau, e ta dau goleada. Si kre bu fazel mas mal e ka ta ligau, nau, kuma e sa dau goleada. Na fin di jogu, rezultadu é kenha. Nton e si ki Francisco sta. Francisco ta da tudu. Tudu pulítiku goleada dentu di Kabu Verdi. Moku! Kenha ki nfrenta Francisco Carvalho infrenta povu. Ken ki nfrenta Francisco Carvalho el sa ta konfronta ku Praia, kapital. Tudu praiense, tudu Santiagu, tudu Sul, tudu Norti, bu sa ta bu sa na povu di Kabu Verdi. Tudu algen ki konfronta ku Francisco. Francisco é kurason di Kabu Verdi. Francisco é presidenti di kapital di Kabu Verdi. Nhos ka ten respetu pa kapital? Di la ki Ulisses sai. É di dentu kapital ki Veiga sai. É di dentu kapital ki Zé Maria Neves sai. Ainda ki e ganha presidenti la na Santa Catarina, ma na Ilha di Santiago. E ta era era porta-voz di PAICV la parlamentu. Ki dia ki nhos odja primeiro-ministru sai di otu ilha? Nhos risponde-m. Ki dia ki nhos odja? Dja nu ten 3 primeiro-ministru. Dja nu ten 4 ki é Pedro Pires, ki staba na Partido Único. Na undi ki é mora? Na undi ki é fika? Na undi ki é foi família? Na undi ki é ta sa? Francisco é di Fogo, Pedro Pires é di Fogo. Carlos Veiga é de São Vicente. Zé Maria nem é di Santiagu, ma tudu é na undi ki sta, dentu di Praia, dentu di kapital di Kabu Verdi, dentu di ilha di Santiagu, pamodi é la ki é sentru di Kabu Verdi, é la ki é kapital. Anhos ka ten respetu pa kapital di Kabu Verdi? Nhos ten, nhos ka ten respetu pa, pa tudu kel populason ki Praia ten, más di 200 mil populason? Nhos ka ten respetu pa kela, pamodi abo é PAICV? Nhos ten ki ten respetu pa kela. Nton, pur isu ki N sa fla tudu militantis di PAICV ki sta li sin li. Kau klaru ka meste kanderu. Pur isu ki N ta fla-u, ka nhos diskuti, ka nhos briga, ka nhos entra en konflitu, purki arma tudu ken ki koba-u faze fotu, bu grava. Pamodi más pa frenti nu ta kumesa mostra ken es é. Purki pulítika di algen ki ta pâpia kóntra, nhos obi li, algen ki ta pâpia kóntra kel otu pa kalunia-u, pa insulta-u, pa tudu kuza, nu tra tudu print, nu guarda moku. Óra ki txiga óra sértu, nu ta ben aprizenta. Nhos odja li kenha é kel pesoa li, kenha é kel apoianti li. Purki no nu ka sta li pa géra, ano nu ka sta li pa insulta, ano nu ka sta li pa nu mata, ano nu sta li pa apoia Francisco Carvalho nes pájina. Si bu ta apoia bu adiversáriu, you welcome ria pa bu da bu opinion. Ma ku respetu, ka bu ben manipula ningen li. Tudu algen ki ben manipula algen dentu di kel lugar li pa ben, nu ka pode panha tanben adiversáriu. N ka kre pa ningen ki ta apoia Francisco pa ben poi adiversáriu pa ben fla pamodi el é ladron, el é bandidu. Nau, nau, nu ka kre kel-li. So ki es kanal li é skluzivu Francisco Carvalho. É kel-li ki é live di oji. Nton, N kre fla nhos ki, pa N tirmina, pa faze un rezumu, mpd ka kre Francisco. Mpd sa gasta dinheru y Forcivi ka kre Francisco. Forcivi kre korpu rixu, gosi li e kre kel otu adversariu. Ma e ta torna toma mema purada di otu bes. Pamodi kel y sondajen di Forci di Forcivi e e moda bu bebi bu bebi grogu xeiu di agu. Pamá bu bebi bu ka ta toma moku. Pamodi ka grogu. É dizaguadu. Nha nhos kustuma ba kau di grogu, es poi nhos agu na grogu pa es bende-u grogu más txeu, ba má baratu. Nunka bu ka ta fika moku. Bu ta bebe, bu ta bebe, bu ta bebe ti ki bu ta doda, nada bu ka ta xinti. É sin tanbe ki é sondajen di For CV. Sondajen di For CV ka é ka real. Adiversáriu di Francisco ka txiga nen 30 pur sentu di votu. Kredu, nen 30! E ka ten spasu pa prizidensia di di PAIC. E ka ten! Agora, nu nu ten ki aseta ki ten algen ki sa kridita ki es ta konsigi po-l la. Ya, nhos ten direitu di nhos luta, mas nhos obi li, ki ta vota é militanti. É pur isu ki militanti, bo ki é Francisco, mantém firmi, kalmu i serenu. Tudu nhos ki odja es live, nhos konpartilha. Agora N kre fla nhos un kuza li, xa mostra nhos, pa nhos odja. N ta ben kumesa já. Kel-li é primeru di tudu. Xa mostra nhos. Nhos odja li. Kel-li é live ki N ten kuarta-fe, kinta-fera, dia 9, duas óra di tardi di Amérika, 18 óra di Kabu Verdi, 6 óra di Kabu Verdi, 19 óra di Purtugal, ki é 7 óra di Purtugal, y 8 óra di, xa-m poi óklus, di Fransa. Nu ta tene Francisco Carvalho, nhos spera di gentis, Nu ta tene Francisco Carvalho, nu ta ten Francisco Carvalho na kanal di Voz di Povo, e sa ben pa live pa el ben apresenta se kandidatura. Francisco Carvalho sa ta ben sivi diaspora kinta-fera pa el ben apresenta se kandidatura pa tudu kabuverdianu spadjadu na tudu kantu du mundu. Ka nhos perde kel live li. Nu tene mas un live ke é keli ke é video call, nhos odja kel é un live video call na kanal Voz di Povo, nu tene tudu informason li si nen xama-l nen nhos informason pa nhos pode intende, nhos para nonde el ali la li si li nu ten kel video li live manhan ke live é pa tudu algen ki ta apoia Francisco pa bu txoma pa bu da opinion. Nu ta txoma através di WhatsApp, nu ta txoma através di Viber. Ala númeru di tilifoni li, nhos odja. sta na nha post ki é 413 42 472 0383. Kel-li é númeru di Viber i tanbê númeru di WhatsApp. Má bu pode txoma tanbê pa nha nómi ki é Alexandre Alex Évora Green Arts ki bu ta txoma na mensajen video call ô bu ta txoma sen video call pa bu pode da bu opinion pa Francisco Carvalho pa rumu a presidência di PAICV e rumu, rumu a vitória qualificada, maioria qualificada, contra Ulisses Correia Silva MPD. Então, por isso que está ali, tá fla nhos, que ele é manhã. Manhã, quarta-feira, duas horas de, duas horas da América, seis horas de Cabo Verde, nhos hoje ali, Duas óra di Amérika, seis óra di Kabu Verdi, sete óra di Purtugal i Spanha, oitu óra di Fransa, Luxenburgu i Fransa, di Olanda, di Suísa, di Suésia i di Béljika. Pur isu ki N ta fla nhos, manhan, manhan, nhos diskulpa-m, manhan N ten un live ki é pa nhos txoma tudu algen ki ta apoia Francisco Carvalho manhan. Bu pode txoma pa númeru di tilifóni. Nhos marka. Gentis, nhos skrebe kel númeru di tilifóni. Xa-m es si N ta pô-l li sin. Kel númeru di tilifóni, xa-m skrebe na kumentáriu, ki é pa nhos pode odja. Nu tene kel-li ki é 4. Ai, modi ki é kel númeru di tilifóni? Para, N djobe li. I N tene el asi na para N djobe li. N tene kel númeru di tilifóni guardadu xa N oja. Para li gentis. N poi kel númeru di tilifóni no, N tene li, N tene li si li. Kel númeru di tilifóni é, nhos para un mumentu. Númeru di tilifóni é, nhos skrebe 4 1 3 4 7 2. Xa N skrebe li si li. I para li N skrebe-l 4 1 3 4 7 2 0 3 83. Djentis, N ta N ta fla nhos ki es live ki nu ta faze manhan é un live abertu, é un live ki é pa tudu algen partisipa. Xa-m poi númeru di tilifoni na kumentáriu ki é pa algen pode odja, 413 i xa-m poi primeru, purki el é Viber, WhatsApp, ki es ta pode txoma-l. Ah, nhos para li, djentis. I i spasu ok 4 1 3 mo ki kel númeru para di ndjobe di djentis n tene el ali ah n teneba el li si ni para ndjobe si 4 4 7 2 4 7 2 i tanbê kel otu númeru nhos para li n djobe kel otu númeru é 4 7 2 0 3 83 i 0 3 83 0 3 83 kel-li é pa txoma video call para li. Nhos para li djentis Pamodi N so ta skrebe-l manenti Txoma. Call. Gentis, ala dja N skrebe na kumentáriu ke kel númeru ta sai gósi li. Ken ki kre ajuda kanal, ala kel númeru la sina pa pode txoma. Kel é númeru ke pa nhos txoma via Viber ô WhatsApp. I nhos pode txoma-m tanbê via Messenger, ki é di Facebook, video call, bo ki sta na Fransa, bo ki sta na Holanda, bo ki sta na Inglaterra, bo ki sta na Suíça, bo ki sta na Itália, bo ki sta na Portugal, bo ki sta na Cabo Verde, bo ki sta na Guiné-Bissau, bo ki sta na Senegal, bo ki sta na Brasil, bo ki sta na Canadá, bo ki sta spadjadu nun kalker parti du mundu, ki ta sisti Voz di Povo, manhan. nu ta sta na live 2 óra di tardi di Amérika, 6 óra di Kabu Verdi, 7 óra di Purtugal i Spanha, 8 óra di Fransa, di Olanda, Lixenburgu, di Suésia, di Suísa, Dinamarka, di Béljika, pa nhos sta tudu konektadu, pa nu sai na un sintonia, pa nu ben fala en nómi di povu sobri Francisco Carvalho. Bo ki ta apoia Francisco Carvalho pa prizidénsia di PAICV, manhan N ta spera nhos xamada. I tudu militantis di paicv debe txoma pa nu muda Kabu Verdi. Purki si nu ka trabadja gosi li, Ulisses ta da paicv na txon. Kel-li é un koza ki ten un presu karu. Si nu ka trabadja gosi li, Ulisses ta torna ganha 3 bes konsekutivu paicv. Nhos ta faze kel-la? Anhos é dodu pa kel-la? Nton é kel-li, manhan ka nhos perde. Ka nhos skese, tudu algen, djentis, tudu algen ki sta na live manhan pa txoma pa fla, ami N ta apoia Francisco pamodi N ta apoia Francisco. Pamodi nos fidju, nos netu, nos bisnetu sta en kauza. Kabu Verdi sta en kauza. É ka pamodi nu kre nau. É prubléma ki nu tene. Nu tene un prubléma ki nu ka pode ku el. Kabu Verdi sima sta ka pode fika. É so ku Francisco Carvalho. Nton pur isu ki N ta fla nhos, kel é manhan ki é video call, chamada, WhatsApp, Viber, ku Francisco Carvalho, ki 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 é apoiantes Francisco Carvalho. Agora kinta-fera, dia 9, Nu ten duas óra di tardi di Merka, seis óra di Kabu Verdi, seti óra di Purtugal i Spanha i oitu óra di Fransa, di Olanda, di Suísa, di Suésia, di Dinamarka, di Béljika i di Luxenburgu. Nu ta sta ku Francisco Carvalho, nos líder, nos novu Cabral, diretamenti na live. Gentis, Francisco ta papia tãu suavi. Francisco ta papia tão simples Francisco é tão querido Nu en obi es homen di paz di Deus Es homen li ki Deus manda pa nos Pa nu en salva Cabo Verde Porque é só ku Francisco Carvalho N ta dizeja nhos tudo muito boa noite N ta dizeja nhos tudo muito boa tarde Ki nhos compartilha o vídeo o máximo possível Thank you, thank you Gosi li trabadju gosi sta na bu tilifoni Konpartilha es live Pa kon ki manhan pa bu ben txoma I otra manhan pa bu ben sta ku Francisco É tudu gratis Agora N tene cash app li di baxu Ki é Alexandre Sifron Alexandre de Évora Si bu puder Si bu puder da bu kontributu ku un dóla Bo ki ta sta na Merka, djentis, nhos da un dóla, dos dóla, tres dóla, sinku dóla, kel-la ka sta faze-u falta. Es kanal li ta faze midjór trabadju. Bo ki sta na Fransa ô na Europa, kuzê ku ta faze? Manda-m mensaji ô fla, Alex, dja N pô-u un xis euro, sikrê sinku euro, 10 euro, 15 euro, 20 euro pa suporta es kanal, porque es kanal li nunka resebe un sentavu nen di paicv, nen di Francisco, nen di mpd, nen di governu di Kabu Verdi, nen di stadu di Kabu Verdi, nen di embaixada, nen di konsul, nen di ninhun asosiason di Kabu Verdi na diaspora, nunka poi un sentavu nes kanal. Nton es kanal li é di bo, é bu responsabilidadi. Purki trabadju ki nu sa ta faze é un trabadju ki sa ta sukudi menti di Kabu Verdi pa sai tudu kes puera, pa tudu kes algen ki sa pensa kuma bo é ka nada, abo é grandi algen. Kabuverdianus, imigranti, nos tudu ki sta li, abo é grandi algen, abo li abo é valorizadu. Li ka ten bunitu, ka ten feiu, ka ten gordu, ka ten magru, ka ten riku, ka ten pobri, ka ten branku, ka ten kopuleti, ka ten pretu, ka ten pobri. Li nos tudu ten liberdadi, pamodi povu é ka riku, é povu ki é maioria. Nton anos é maioria. Nton militantis di paicv, anhos é maioria. Nhos sta ku Francisco, nhos mantém firmi. Ka nhos obi ku ninhun otu ala, ka nhos obi ku ningen. Bo ki ta sta ku Francisco pamodi Deus poi Francisco dentro di bo. Si bu kre da Deus kosta, e ten un presu karu a pagar. N ta dizeja nhos tudu muitu bon dia, muitu bo tardi. Ka nhos skese, manhan video call, kinta-fera, ke otra manhan, Francisco Carvalho ta ben vizita-nu, ta ben faze se kandidatura na Voz di Povo. E Voz di Povo é un kanal skluzivamenti, nes mumentu, pa kanpanha di Francisco Carvalho. Ka ten otu kandidatu li. Pamodi é kanal di meu, di nhos, nton nos ki sta li ki ta manda nes kanal. Nu ka nu ka misti es ta ba jornal, es ta ba tilivizon, es ta ba undi es kre bai. Li é nu ta foka na Francisco Carvalho pamodi Cabo Verde ten ki muda. Anos nu kre mudansa. Pa ningen ka ben fla nau, abo é ditador, é ka ditador nau, abo ta paga, bu ta paga kota li. Bo, si bu ta paga, bu ta, bu ta opina. Bo ka ta paga nada, mi ki ta paga tudu kuza. N ta paga dos tilifoni, N ta paga un iPad, N ta paga tanben nha StreamYard. Nha StreamYard, nho sabe kantu ki N ta paga StreamYard pa mes? Si N fla nho, nho sta doda. Nho ta fla, mo, Alex kre dodu. Ma manhan N tene un surpreza pa tudu nhos ki é Francisco Carvalho. Manhan N tene surpreza, N ta ben aprizenta nhos maior surpreza ki ten. Manhan N ta aprizenta nhos maior surpreza ki ten. E Nataniel Ribeiro de Oliveira, Maio é PAICV. E Nataniel é PAICV. Kanal é PAICV, ki, ma Francisco Carvalho. Anos nu sa apoia kel ki é nisisitadu. Francisco Carvalho mestenu, nton anos é nisisitadu ki nu meste. Pamodi kel otu ala ten ses algen dotoradu, ses kuza. Anos, anos é ka ningen, anos é tudu kel mé. Nos é kel militanti pa rebenta paredi di frenti. Pamodi nu sa ta rebenta paredi pa legislativa. Sima N fla nhos, manhan N ta aprizenta nhos surpreza. Oji N ten txeu prujétu pa N ba faze, N ten ki gasta xis dinheru di nha bolsu. N tene un prujétu, djentis, un kuza bunitu. Sta nhos tudu ta dora. Manhan na kanal N ta mostra nhos ki Francisco sa ganha ku maioria kualifikada dentu di PICV. Francisco ganha Abraão Vicente, ganha mpd, ganha Ulisses pa Francisco ka ganha se adversário dentro di PAICV. Nha gente, kel-li na kabesa di kenha? Água na boka. Manuel, Manuel Batista, manhan nhos ta oia bomba. Manhan ta ben, manhan é loucura. N tene surpresa pa tudu algen ki é di PAICV. Nhos ta ben konxe pamodi es trabadju li é un trabadju di suor. Trabadju sériu. É trabadju sériu, gente. Por isso ki N ta fla nhos, N ta paga pa N suporta Francisco Carvalho. Ami sim, ami é ka militanti, ma N ta rinka di nha bolsu pamodi ami duranti autarkia N faze-l kanpanha. Nhos pergunta Francisco. Gentis, ti algen di PSB fla, Alex, mo nu divia pagaba bo. N fla, nau, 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 gosi é ka ora, gosi é ora di luta, nu ba pa kanpu. Kuzê ki ta kontise? Nhos obi, muitu inpurtanti. Gósi é óra di luta. Gósi é ka óra di paga. Gósi é óra di luta. Nton, óra ki N ben manhan, manhan ki é manhan, Francisco riba la. Manhan N ta traze nhos próva ki Francisco ta ganha. Manhan N ta traze nhos próva ki Francisco ta ganha. Kel-li é Deus ki fla. Francisco ki ta ganha. I ta ganha ku bariméza. Ma nhos ta ben odja. Sileson. Ami na Francisco N ta pusta tudu. I dispos tanbe, ora ki ta fazedu legislati ileison interna, nu pode faze uns apostas tanbe atraves di Voz di Povu. Si abo bu ta apoia ladu di bu adversariu, ami N ta poi 1000 dola pa Francisco pa bo poi 1000 dola pa kel otu adversariu. Kenha ki ta pusta pa nu ata kumesa pripara aposta? Pamodi di li pode nase txeu kuza. Es kanpanha li é un kanpanha sériu. Ami N ta poi 1000 dóla pa Francisco, abo bu ta poi 1000 dóla pa bo pa adversáriu di Francisco. Pa nu odja na final pa odja kal di nos ki ta ganha. Ami N kre odja kel-li, ki é 100 kontu. Ami N ta poi kel-la. Gentis, nu sta ben faze un kanpanha ki é un kanpanha di ben traze PAICV pa txiga na tudu kantu i 1000 dóla pa nuias kenha ki fla Anildo Andrade Cardoso dja nu tene un algen djentis dja nu tene un algen Anildo Anildo Andrade foi ta poi Cardoso foi ta poi 1000 dóla nton Anildo nton djentis N ta ben kumesa skrebe nu ta kumesa faze es aposta li tudu algen ki ta faze aposta nos é na voz di povu ki nu ta faze es aposta li. Es aposta li é uma bomba, porque nos tudo ta sai a ganhar. Anildo, xa-m fla Anildo dos kuza, ami N kre pusta li, mi e, e, e kel algen kre poi des, desdi oji. E Ladies Bars tanbe foi ta poi 1000 dóla pa adversário kontra Francisco. É 1000 dóla, mil mil. Gentis, é mil mil. É mil mil. Ok? Ki nu ta poi, nu ta faze-l un konbinason perfeitu. Porque nu ta ganha es ileison. Tudu algen ki ta apoia Francisco tanben ki kre da se kontributu, nu ta faze persentajen ki abo bu poi. Persentajen ki kel otu di nu i di adversáriu di Francisco poi. Nhos ta djunta, ó Lady Barros, abo dja bo ku mos é 2000 dóla. Nton ladu di Nuias tanbe nu ta ben djobe. Mi N ta poi nha parti, kel otu algen ta poi otu parti. Po mi N ka pode pusta ku 7, 8 algen. N ka tene dinheru pa 7, 8 algen pa 7 mil dóla N ka sen poi pa mi só. Nton nu ta faze kel-li tanbe. Porque nos di diáspora nu ta pode ganha un dinheru, pelu menus na kel-li. Ah, nu ta faze un aposta. Dja nu tene dos algen di adversáriu di Francisco fla es ta poi kada un des 1000 dóla. Nu kre pa algen ki ta apoia Francisco, kel-li é un jogu ki nu sa ta ben faze li na Voz di Povo. Tudu algen ta manda kel dinheru. Kel dinheru é tudu djuntu, pamodi li ta paradu kadia, li ka ta brinkadu. Bu ka ta fika ku dinheru nau, bu ta manda via cash app. Semedo, Semedo Santos foi ta poi 1000 dóla pa Francisco. Gentis, Francisco nu ten ki sta forti. Mi é PICV, mas Francisco é nha favoritu. Luís, si bu ta poi 1000 dóla, é, gentis, é mil, mil. Nu ta faze-l ti txiga ka se kantu 1000 dóla. Kes dinheru antis di ileison ta ben tudu pa mi. N ta mostra na live kuantidadi di dinheru ki ben. Kel ki ganha, es, N ta manda-s dinheru, kada un des ta toma ses parti. Ken ki poi 1000 ta toma 2000, ken ki poi 500 ta toma 500, ken ki poi 200 ta toma 200, ken ki poi 100 ta toma 100. Nu ta faze-l bunitu, porque objetivu é union di nos tudu. Nu ka sabe ben briga nau. E Ladi Barros, Ladi Barros, ta da Francisco. No, sim, ok, Ladi Barros. Ka meste guerra nau. Tudu nos ki sta li, abo bu ta apoia adversário di Francisco, ami N ta apoia Francisco. Ka nu briga. Gentis, ka nu briga. Ka nu briga nau. Ka vale a pena ben briga, ben da ataki, ben kobau, bu ben insultan, nu poi mal, bu koba na nha mai, N kobau na bu mai, nu en briga. Keli, ka nu faze kela. Ladi, Ladi Barros, ka bu briga. Ka bu briga nau. Pa ningen ka briga. Semedo, Santos, ka nu briga. Nu, nu ser inteligenti. Ka nu dexa pulitiku dividi-nu. Nos nu tra proveitu des situason tanbe. Porque imajina Francisco dal bari meza, bu poi 1000 escudo, bu toma kel ora. Bu ta entra oji, manhan, na un dia pa bu ganha 1000 escudo, pa bu ganha 1000 dóla. Bom, kel-li é maior vitória. Pô poi 500 pô ganha na un hora 500 dólares xintadu ta odja ka ku vitória. Oh, nha mãe! Ok, gente, então nu sta li, N ta ben faze es cartaz, N ta manda faze es cartaz de aposta pa dinheiro ba ta junta. Pa más algen entra nes, nes corrida li, pa ten más onda, pa nu mostra ki nos ki sta na algen ki txoman di burro, ki txoman di besta, ki ta txoman di ignoranti, pa bu odja modi ki algen debe ten menti abertu, pa bu odja pamodi nu ten komu produzi, nu ka pode fika paradu. Nton, Voz di Povu sta li pa sirvi povu. Es aposta entri timi ki ta apoia adversáriu di Francisco i timi ki ta apoia Francisco, nu ta poi dinheru, nu ta dexa-l ta ba ta krexe, ta ba ta podu, ta ba ta podu, ta ba ta podu, ten ki fika si, se 10 mil li ten ki ser 10 mil li, se 7 mil li ten ki fika 7 mil li. Pa ora ki ganhadu ta podu djuntu, ta fladu si, abo bu poi 500, bu toma 1000, abo bu poi 1000, bu toma 2000. Mi N ka sta briga, Ledji, N ka fla-u pamodi bu sta briga, N sa ta fla-u pa nu ka dexa kel akontese, ka nu dexa pulítiku dividi-nu. Ka nu dexa pulítiku dividi-nu, ka nu responde ningen. Si ami N ta apoia Francisco, abo bu ta apoia adversáriu di Francisco, ka bu ben briga ku mi pamodi N ta apoia Francisco, ami pa N ba briga ku bo pamodi N ta apoia adversáriu di Francisco. Pamodi anos, nos nu ka sa ta luta pa nu ser ministru. Pamodi kes algen ki sa ta luta pa ser ministru, Kes algen ki sa ta luta pa ser sekretáriu, kes algen ki sa ta luta pa ser visi-prizidenti, kes algen ki sa ta luta pa ser prizidenti, kes algen ki sa ta luta pa ten benefísiu pa ser na parlamentu, diputadu, pa u ki for, é es ki ta ba ganha na nos kusta. Anos nu sta li, nu sta li ta faze live, na live, nos nu sta ta da nos kontributu, ma na fin é es ki ta ben vive du ben i du melhor, é es ki ta ben viaja, é es ki ta ben faze tudu kuza. Ta kume kaza pagu, tilifoni pagu, lus pagu, karu pagu, konbustível pagu, tilifoni pagu, viajen pagu, otel pagu, tudu kuza pagu, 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 pagu. Agora mi ku bo nu ten briga gomi. Nton pur isu ki N sa fla tudu militantis di P, di PAICV, kenha ki ta apoia Francisco Carvalho ka bu briga, pamodi bo sa pirdi tenpu. Ka bu briga no. Ka bu briga. A Anildo Andrade Cardoso, ka bu briga no. Nem ka bu, nem ka nu da ataki. Kenha ki é Francisco, kenha ki é ki é adversário Francisco? Nhos pode ti sta xintadu djuntu dadu resultado, ka nhos abre nhos garrafa de cerveja, ou nhos garrafa de vinho, ou nhos champanhe, nhos festeja. Vida ta kontinua kel mé, pa nu nu sta na Merka, vida ta kontinua kel mé. Ka nu en, ka nen dexa algen, kes algen ki sa djobe puzison la na Kabu Verdi di ser ministru. Pamodi txeu algen, ma kel é pa otu live, txeu algen ki sa ta faze kanpanha é pa el ser ministru, é pa el nomiadu komu ministru. Txeu algen ki sa ta faze tudu kes, sa ta mata kabesa, es é pa Ser ministru. Anos nu ka sa ser ministru. Anos nu ka sa faze, nu ka sa ganha nada kel. Bu ta kontinua ta ba fábrika, bu ta kontinua ta McDonald's, bu ta kontinua ta ba trabadja na obra, bu ta kontinua ta. É kel-la ki é bu vida na Mérka. Abo mos ka sa ben dau nada li. Nton ka nu briga. Ka nu faze vídiu kóntra konpanheru, ka nu insulta. Nton kel apósta li, tudu, N sa ben insentiva tudu algen ki é Fransisku pa ben. Poi 500, 200, 300, 1000 Kenha ki kre pa pa Nu ta ben faze Nu ta poi pa nu odja Si nhos ki ta apoia kel otu kandidatu Si nhos é más fórti di ki nos Óra ki ken nu ganha pa nhos odja pamodi Nos nu ta nos é barral Xikotada, bari méza Ok, thank you, thank you Un beju grandi Ka nhos perde live manhan Txoma na tilifoni manhan Tudu algen ki ta apoia Francisco Carvalho pa txoma na manhan. Faze pusível pa bu txoma. N tene 3 tilifoni pa resebe xamada. N tene 4 manera di bu txoma, mai 3 tilifoni. Nton N ta papia ku bo, N ta tene mas 2 algen na linha ta spera. Abo, ka bu perde es oportunidadi li. I kinta-fera go ta ben go nos rei, nos pilon, nos lider, nos Cabral. Nos Amílcar Cabral ta ben sta na live ku nos ke Francisco Carvalho diretamenti di Cabo Verde reto CV diáspora poxa mo eh, gosi li nta nta abri kuzas ta manda notísia di un mos ki morre na nha gente Cabo Verde gosi dja vira xuxadera propi morte di tudu manera nhos oi di gente gosi li es mandan kel mensajen li kel gaju li morre pa N konxe-l Kel é nha amigu. La di Txada Santantoni. Para N konhese se nomi li. Diskansa en pa. Ima, ah nha jenti. Ima nha amigu, nadador, ta sta na kebra kanela. Jenti, nhas oi li, ah. Jenti, kel é ka normal. Gosi li dja es da-l, ima dja more. Gentis tristi na mundu. Ima, la di, la di Txada, Txada Santantoni ta sta la na kebra kanela. Ima. Kre, gentis, gentis, kel é ka normal. Kel AstraZeneca ki Ulisses Correia Silva da povu, kel é disgrasa, gentis. Es governu li, N ka sen papia del gosi li, pamodi gosi li nu foka na kuza. Es governu li, na fin, e tene un krus pa el paga pa jovens ta more si un governu kantu algen ke more di AstraZeneca ma kel-li N ta dexa pa fin N ka kre ben papia kel asuntu di novu ima di Txada Santantoni nos ima ki ta sta na kebra kanela ki era nadador axu nadador salva vida dja more oji. Kel é ka normal. Onti morre Né. Onti onti morre Né. Menininha morre Né, sta mortu. Atake. Jovens sa ta móre di ataki. Ami dja da-m medu. Txeu algen pode nen ka txiga ileison di prizidénsia di PAICV. Akridita kuzê ki N sta fla nhos es kuza li. Txeu algen ka sa txiga ileison lejislativa inda pior. Pode ser ministru, diputadu, bo ki sta la di frenti, sta algen ki ka sa ta txiga la propi. N ten serteza pamodi sa ta moredu un riba di otu. Ma nu dexa kel-li pa la. Djentis, sima N sa fla nhos, Deus ku nos, Deus purdua-m, Ima dja more, dja straga-m nha dia. Dja N fika tristi pamodi éra nha amigu. Dja bai. Nunka más N ka ta odja-l más. Nton, N ta fika li, N tirmina vídiu ku tristeza. Nton, Deus ku nos djentis. Txau, txau. Deus ku nos. Txau. Nhos konpartilha live. Nhos konpartilha live. Thank you.